Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хьамсара хьежархой. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан хьоахадергда вай лоалахошца леладу эздел, лоалахой хьакъ. Цу балха сона гӀо де вай студе хьоашалгӀа венав Бохтарнаькъан Мовсара Зубайр. Зубайр, марша воагӀалва. Марша Дала ший болх Дала беркате болаш. Амин, я АллахӀ. Зубайр, тхьовра вай дай лоам бахача хана валла иман диллалехь, лоалахой, цар хьакъ вай къаман юкъе лакхача лагӀа тӀа лаьттад-кх. ТӀехьагӀа вай иман диллачул тӀехьагӀа бусалба дин мел деза, мел чӀоагӀа хьоахадаьд цу лоалахошцара гӀулакх, цар хьакъ Ӏа вайна белгалдоаккхаре бакъахьа хетар сона. Лоалахо яхар даим вай хьалха доаккхаш, вай керда доаккхаш да, гаьнарча вешийла юхера лоалахо яхаш. Из массане оалаш да вай. Бакъ дешаш да уж. ХӀана аьлча гаьнара воша тӀакхачалехь лоалахо хьона эггара хьалха хьона орцагӀваргвар. ТӀаккха из лоалахо, цу лоалахочунца хьо мишта хила веза? Цу лоалахочунца хила веза, из лоалахо дӀа-хьа водаш хилча. Цхьаннахьа дӀаводаш ва из, хьаводаш ва из. Шийна санна тийша-тийша хьанахьара вена, хьалли доагӀаш дар, укхага хьажа везар хьо, са цӀенага хьажа везар хьо, ди доаккхий, ши ди доаккхий, кхо ди доаккхий, иштта дӀа а ваха, бӀаргадаккха безар Ӏа. Нагахьа санна доахан долаш хӀама дале цунна, цо доахаргва хьожаргволаш, валла эхь ца хеташ, деррига цунна хӀама дӀахьоргдолаш, иштта тешаме хила веза лоалахо. ТӀаккха лоалахо даим из лоалахо лораве веза. Цу лоалахо волча, масала, хьаьша веча, из хьай волча венар санна, из лоалахочоа бехк хургбоацаш, из хьаьша. Масала, вайна хезачох, саг хьатӀавоагӀа, хьачувера хьо волча, цӀа дицденнад цунна, хьа лоалахо ва цо хьахеттар. ТӀаккха цо из хьахаьттача, иштта хьанехк везар сона цо аьлча, дӀа а ваха хьона аьнна, пӀелг дӀа а хьекха, из дӀа ца а вохийташ, цунца дӀаулла ваьле, дӀачувахе, хьаараваьккхе лоалахо, довзаш дийша да. Из хьаьша цунга дӀа а вале, тӀаккха цу лоалахочунга: фуд укхаза де дезар, фуд хьона эшар? Укхунна бехк хургбоацаш, укх лоалахочоа хьатӀавенача хьаьшах бехк хургбоацаш, аьнна, из хьай лоалахо лоравеш. Нагахьа санна из хьаьшаца вита-вита дӀаваха везе, тика тӀа ваха везе, машенаца хьаваха, дӀаваха, коа хӀама е нагахьа санна из волча, хӀама юй, деррига вай Ӏадаташ дий, из хӀама цу хьай лоалахочоа айхьа дика долаш санна, из хӀама чакхдаккха деза. Из да из лоалахо яхар. Лоалахо дий хьона дӀа хьаараваьнна, Ӏуйрийга-сайрийга йоацаш, салам-Ӏалам лар дац. Лоалахо чӀоагӀа лораве везаш ва. ТӀаккха тхо долча мехка казахаша оалаш шоай Ӏаьдала цхьа хӀама да, цох дий хьона из Ӏа юха ма хьадоалаш да маӀан малагӀа да, дика лоалахо Дала денна совгӀат да аьле. Иштта оал цу казахаша. Да, да, из деций? Лоалахо чӀоагӀа дика ва-кх. Иштта дукха ма дий цу лоалахочох лаьца хӀамаш де. ТӀаккха лоалахо кӀира цкъа дале, шозза дале, дӀачу а ваха, цар цига сагӀа кхетар да. Цар юаш йола хӀама нагахьа санна, из гӀийла яле, Даьла, аш сагӀа даккха воаллар со аьнна, цунна хӀама моттаргдоацаш, хьайца долчунна цунна дакъа а деш. Иштта хӀамаш да-кх цу юкъе. Маьржа, ма хоза да-кх, хоза гӀулакх. Дала вайна хьаденна да-кх из. ЧӀоагӀа хоза да хоза гӀулакх. Шу лоалахой аьтта оагӀорахьа, аьрда оагӀорахьа, хьалхашка, тӀехьашка, иштта 40 цӀа дехьа-сехьа, хьа лоалахой ба хьона аьнна белгалдаьккха да. ТӀаккха таханарча дийнахьа вай из диллача, цар массане хьал довза ницкъала да, амма бакъда, хьо пхьегӀа дӀаараваьлча, йодача йоагӀача, вӀашагӀкхийттача, со хьо вахача волча метте, хьоалчагӀ деш моттиг хилча, да хьай шоайла довзар, фуд малад алар, фу эш мала эш алар, иштта цу хозача гӀулакха гӀулакх да-кх. Дера да. ТӀаккха Ӏа аьлар, дӀачу а вахе, хьаьша да веча, лоалахо волча, цунна бехк хургбоацаш, цу хьавенача сага дега цхьа Ӏоткъам хургбоацаш тайпара, цунна хӀама эше, дӀагуча ца доалийташ, кӀалгӀолла да, цун оагӀув хьалацар аьнна. Аз яхар чӀоагӀа хоза гӀулакх да-кх из. Да, Даьла да-кх. Вай леладеш да, леладечор леладу. Зубайр, тхьовра лоам вай дай бахача хана, уж баьха моттиг дий хьона, цхьа иштта хала моттиг хиннай из, хӀанз вайна хала хет из, царна-м ялсмале мо хийтий из. Хана хиннай. Баха ницкъала ма хиннай цига иштта, цхьа иштта шога моттиг я-кх из дий хьона, хьадеча хӀамана йолт дӀадура. ХӀаьта а, цу хана а, иман диллалехьа а вай къаман юкъе цу лоалахошца леладеш дола хӀама, цигахьа дукхагӀа долча хьалех тайпаш ма даьхадий? Цу лоалахошцара болх хоза хиннаб-кх вай. Цхьаннахьа маьждиг хилча, дехьа-сехьа бахаш бараш рузба де вӀашагӀкхеташ, маьждиге хьаухаш. Цудухьа хьанехкарцига, дий хьона, тахан е цӀай да, е тов да аьлча, дий хьона, хьавӀашагӀкхийтте, уж цӀи йоаккхаргйолаш бола, дикагӀа бола къонахий дӀа а бахе, из моттиг, дий хьона, хьахозъеш. ХӀанз Ӏа ма аллара, болх хиннаб-кх цу заман чухь. Да, хиннаб. ЧӀоагӀа цу хана, бакъдар аьлча, чӀоагӀа леладаьд из. ХӀаьта царех хьадоагӀар вай, тахан вай наггахьа, дий хьона, иштта кӀезига дӀа ца кхоаче а низ вай леладеш да из. Цхьа Даьла къахетамца дицлуш дац из. Из да царгара хьадаьнна беркат да из, цар леладаь гӀулакхаш. Но цар леладаьчун вайна лелалургда аьлча, бакъ дац, цар чӀоагӀа леладаьд из. Но хӀаьта, алхьамдулиллахӀ, вай тахан леладеш да-кх из. Вайга долаш да-кх из. Цхьа заманга хьежжа ма хулий хӀама. Заман хӀама хувцалу. ХӀамаш хувцалу. Хувцалу. Да, вай даьша оалаш да-кх, заманга хьежжа гӀа баккхалаш, аьле. Цу хана нах цхьатарра цхьан метте бахаш хиннаб, дукхагӀа долча хьалех цхьан хьалкхувш хиннаб, массавола саг дӀа-хьа вовзаш хиннаб, бувзам хиннаб цигача. Цу хана кхыча паччахьалкхе ухаш хиннабац. ХӀанз йола телефонаш хиннаяц. ВӀашагӀкхетар, къамаьл, хоам дӀа-хьа бар, дӀа-хьа вахарца мара хиннадац. ХӀанз вай дахаш йола моттигаш, дий хьона, хӀанз дукха гӀалаш хьаяьй, вӀашкардаь цӀенош хьадаьд, тӀаккха хьа тайпан боацаш, хьа цӀийх гаргало болаш боацаш бола нах хьатӀабаьхке, Ӏа ховш-кх цу метте. Е цӀа эц, е квартира эц, е бохам хьалбу, дий хьона. ТӀаккха цу юкъе кхыча къаман нах а нийслу, бусалба дин леладеш боацаш бола. Масала, эрсий нийслу, кераста лелабеш нах нийслу. ТӀаккха цу нахацара болх мишта хилча бакъахьа ба вай? Хьо хье вахаш йола моттиг тахан Казахстане ма йий, хьа дезал бахаш йола моттиг, Макинке даха шо. ТӀаккха цигача берригаш, дий хьона, цхьан къаман нах ма чуб, цхьа мотт бувцаш нах ма чуб бахараш. Бац, бац. Цигачара кӀезига масал белгало. ХӀанз аз хьона лакхе деннаш долча хаттара кӀезига даржа хьажал вайна. ХӀанз цигара моттиг лоалахо, хӀанз оаха леладеш дола хӀама, из Ӏадат цига дукха, мехка Ӏобахача боккхий нах цига ма хиннабий. Цар леладаь, биса бале, укхаза хьабоагӀаш беце, из гӀулакхаш леладеш хӀама да. Лоалахо яхар хӀанз сайна из лоалахо мел накъаваьннав аьнна хьоадергда аз. Шозза, дий хьона, цхьа хӀама нийсденнад сона, цхьа саг йоалаяь нийсденнад сона, цхьа тезет даьнна нийсденнад сона. Лоалахо ва са, Малсагнаькъан ва из, Ӏалаудин яхаш Мусай воӀ. Ӏуйрийна хьа а вена, фу эш хьона, мала эш хьона, сагага хӀама дӀаала ца дезаш, со наха наӀарга ваха ца везий, таро йолаш, йоацаш ма хулий хӀама хьаийккхача. Сона дезаш дола хӀама хьа а денна, иштта, дий хьона, са болх дӀабихьаб цо шозза. ТӀаккха воккха ва, сол воккха ва из, моллагӀа со цу коа болх бе эттача, хӀама де эттача, хьа а вей, сона новкъостал ду цо. Новкъостал де, ай, дӀавала, сона хоза хет из, воккха вац те, со-м хьол зӀамагӀа ва, аьле. Дукха сона новкъостал даьд цо. Из тӀаккха, из фусам мишта я аьлча, цӀагӀа фусам-нана йоацаш хӀама нийсделча, дий хьона, цӀагӀа хӀама кийчде, иштта хӀама еш ца хилча, безам ца хилча, дӀачувода-кх хьо лоалахошка. Хьакхаш дӀачуваха. ХӀама дӀадар аз, хӀама дезар сона ала йиш йолаш, фусам-нана Фатима я цун. Дала хьакхелла, дий хьона, сай цӀагӀа мо из ала йиш йолаш, иштта фусам я из. Аз сайна мегача лоалахо, массавола лоалахо, уж лоалахо санна лоалахой хулийтаргбар. Са кӀара хилча. Нийсса-м хургба, тӀехьа хургба аьнна хетац сона. Иштта лоалахой ба. ТӀаккха казах ва са лоалахо. ЧӀоагӀа дика саг ва. ВаллахӀи, хӀама эшаш хилча, цунга хьо дӀайиста хилча, валлахӀи, дий хьона, цхьаккха хӀама доацаш хьа а вей, цу коа хӀама де дезий, кхыдар де дезий. Иштта, дий хьона, цхьа хоза дагӀаш, хоза лерхӀам болаш, иштта, дий хьона, из хӀамаш дӀахьош да. ТӀаккха тхо уж дийца цу юрта лоалахой болча метте, кхычахьа, кхычахьа дий, иштта дӀа-хьа а отташ. ТӀаккха цигачара дола хӀама мишта да, укхаза-м тайпан нах ма бий, цигача ло хӀама хьаийттача лоалахой ба деррига дӀахьор. Лоалахой орцагӀа баьле, хоза дӀахьу. Иштта цу гӀулакха чӀоагӀа хоза латт цигача хӀама. Из Ӏадат диц ца луташ, из лоалахо ший лорабеш, иштта, дий хьона, хоза латт. ВаллахӀи, хӀама дӀадала, хьадала, дӀа-хьа долча оаха цига дӀа а аьле, дӀаводаш. ХӀанз со хьавоагӀаш вий укхаза? ДӀачуваха, иштта со водаш ва. ДегӀастенча водаш ва со, хьожаш хургва хьо, Ӏалаудин, аьнна. Иштта аьнна, хьавенав со. Сона хов из тешаме долга, хьожаргволга хов. Бийсан, дий хьона, машен хӀама сецача хьаараваьле, иштта хьожаш, иштта моттигаш хиннай, фуд хьо, малад хьо, аьнна. Иштта леладу-кх из, вайна Дала хьаденна да-кх из. Дала низ кхоачалба вайна из леладе массахана. Цу Ӏалауддина, АллахӀ раьза хилва, хоза гӀулакх да цо хьахьокхаш дар. Хьахетаргахьа, цхьа мичча тайпара хьо хинна валаре, ца леладе тарлора цо из. Леладе мегаргволаш, Ӏа хьайгара дӀахьекха гӀулакх хоза эздий доландаь, из болх лелабу хургба-кх цо, Даьла раьза хилва шоана. ХӀаьта вайга хьааьнна-м да Ӏаламнаха, из лоалахо хьайца дика веце, масала, хьагӀ йолаш вале, е хьо ца везаш вале цхьацца бахьанаца, е вӀалла бахьан доацаш, хӀаьта цунца дика хилалахь аьннад-кх вайга. Сатохаш хилалахь цунга аьннад-кх. Хье цунца дика ва, дика вац ховргда хьона аьннад, массаза Ӏа цунна тӀехьа дуӀа даьд, Ӏа уйла йой. Я АллахӀ, Веза хинна вола Даьла, тоаделахь из, цун гӀулакх тоаделахь, тхона юкъера безам совгӀа баккхалахь, тхона юкъера гӀулакх хьанийсделахь, хье раьза хургволча тайпара аьнна, цунна тӀехьа дуӀа даь вий хьо аьнна, Ӏа Ӏайха уйла йича, хье цунца мишта хургва хьона, йоах. Дала берригаш нийсболба, Дала тоаболба берригаш. ТӀаккха, Зубайр, хьо цу Казахстане вагӀаш дӀа-хьа вахар ма хулий хьа? Укх ДегӀастанца Ӏа цӀавоагӀа хьо, машенаца вай, е феца кемаца вай, е цӀермашен поездаца вай, дӀа-хьа вахар нийслу-кх хьа? Да. ТӀаккха цу хьо дӀа-хьа водача хана наькъах вай лоаллах бахаш бола нах беце, лоалахо кхет-кх хьога. Купе чу кхет. Да. Фе кемаца вагӀаш юхе гӀанда тӀа хьоца нийслу. Е хьо автобуса гаьна дӀа-хьа воде, е цхьан автостанце вагӀе, юхе саг нийслу-кх. ВаллахӀи, хьона малув ца ховш. ТӀаккха дӀа-хьа йистхилар хул. Малув хьо, мичахьара ва хьо, аьле оал. Из хьа лоалахо ва-кх цу юкъа. Да, ва. ТӀаккха цунцара моттиг лорае езаш я-кх. Цига иштта дий хьона, хьай дин, хьай къам, хьай дегӀа сий, эздел, гӀулакх дӀабӀаргадайта езачарех вий хьо? Дера ва, бӀаргавайта езаш, хӀанз Ӏа аьннар дукха хӀама со, цу цӀермашенаца дукха лийнна ва со дӀа-хьа. ХӀанз доккхал яхац, аз айса даьр а да-кх аз хьога. Со водаш, со купе тхо дагӀаш, цигача хӀама юаш малув. ХӀама дуй Ӏа шийна тӀа, цхьавола саг хул, е доацаш хул из дӀа. Из айса хьатӀавийха, хьавелгӀа, Ӏохал соца. Яхаш, эхь хеташ хул цхьавар, эрсий вале, кхыволча къаман вале. Со цхьа хӀама юаш вац, боккъал сона гӀулакх дора Ӏа, цхьа хӀама яац магац сона, аьнна, из Ӏоховаь, со сай дукха ши-кхо саг хьатӀавоалаваь, цунца хӀама диа ва. ТӀаккха хьа лоалахо ва из хьо дӀакхаччалца. МоллагӀа хьона цу чу хӀама хуле, дог дӀалацар хул, кхыдар хул, эггара хьалха орцагӀвала везар из ва-кх. Проводник хьавеха везар из ва, лор хьавеха везар из ва. ТӀаккха хьа лоалахо хул из. Иштта дий хьона самолёташ, массанахьа да самолёт, шин-кхаь сахьат хьа ма кхоачча, дукха яр хӀанз вай поезд, цхьа малар из. Ши ди, кхо ди даккха дезаш, кхо ди даккха дезаш, да, из хул, из хьа лоалахо ва, цун теркам бари, хьажари, из тӀаккха воккха саг из хилча нагахьа санна, со сай хела воккха саг нийсвенна, лакхера моттиг нийсъенна цу воккха сага. Сона кӀалхара моттиг, из моттиг хийца ва со. ХӀана аьлча вайна со дика ва аьнна дац, из Дала вайна хьаденна эздел, гӀулакх дий, из хьа кара хӀама доацаш леладу Ӏа из. Дукха из моттиг дӀаенна ва со. ХӀана аьлча лоалахочоа дика хилар, из да-кх хьона, из хӀанз Ӏа ма аллара, иштта да-кх из. ТӀаккха дӀа-хьа довза ма довзий шо? Довз. Хьо малув оал, Зубайр ва, къам гӀалгӀа ва, хӀара дӀатӀахьаьжча, дӀа-хьа къамаьл тоссаделча, бусалба дин леладеш волга хов. Делахь, цхьа хӀама дувц-кх цар, дега чу цхьа хӀама соц цар. Хьаькъале болча наха-м соц. Соц. Ма хоза гӀулакх долаш нах ба-кх ераш. Хьа ший моттиг сона йитар-кх укхо. Соца ший да санна дий хьона. Лерхӏам бар-кх укхо, ший даьна санна сона. Даар, малар хьажар-кх ер аьле, Делахь, ма хоза гӀулакх долаш къам да ер, ма хоза дин даар дар аьле, дега чу дусий цунна из? Дер дус. ТӀаккха доккха хӀама да-кх Ӏа тӀехьленна дер. Делахь. Иштта, но хӀанз Ӏа алар дий хьона, хьахайтта моттигаш дукха я цар, мала къаман ва хьо. Иштта гӀалгӀа ва со, ингуш ва со, цигара ва со, цигара ва со яхаш. ЧӀоагӀа баркал аьле. Делахь, хӀанз аз дӀа а дукха, са номер дӀа а ийца, цаӀ а шиъ сага хӀанз тӀехьа соца связи болаш ба. Аз шоашца леладаь гӀулакх. Цхьа могаш йоацаш, сесаг йолаш воагӀар из, лакхе моттиг нийсъеннаяр из, хӀама хулаш дацар цунна. Из сона хайра, из аз моттиг дӀаялар, хӀанз тӀехьа соца связи болаш ба-кх уж. ТӀаккха из сона дукха, сона цига хетар дикадар фуд, айса из къам дӀааьнна, гӀалгӀа, ингуш ва со дӀааьнна, цо кхычахьа дӀааргбале, иштта ингуш вар аьнна. Дукха вай къаман хӀама дий тоадалча. Вай къаман хӀама, вай дина хӀама. Дина хӀама, бусалба хилар деррига. Дала хозагӀа дола гӀулакх дӀахьокха, из леладе дезаш дола гӀулакх леладе сакхетам эша ма болба вайна белггала, вайна тӀехьа тӀайоагӀаш йола ноахалаш, вайна тӀехьа хьалкхувш латташ бола кегий нах, мехкарий, царна вай дукхагӀа е хьабеш бола болх цу кегийча наха лаьрхӀа беш ба. Вай-м ха яьнна да. ТӀаккха из царна дӀахьехар кертердар да. Даьи наьнеи хьакъ ма дий из, ший дезалга дӀаалар. Хьал ераш вай лоалахой ба, ераш кхыча тайпан нах ба. Амма бакъда, вайна бехке ба ераш. ХӀана? Дала ераш вайна бехке баьннаб. ТӀаккха моллагӀа укх фусамашка хӀама хьанийсделча, сиха дӀачудахий, хьадувла ца оалийташ, сиха дӀачудахий, фу эш шоана, мала эш шоана, тхо мукъа да, укхаза шоана гӀо-доакъастал эший хьадергда оаха аьле, дӀаовтталаш аьле, е хьайца дӀачубиге дий хьона, хьай масал, хьай сурт хьокхам дӀахьокха, дӀаӀомабе, тӀаккха вайна юкъера гӀулакх хоза хургда. ТӀаккха вайл дашаш хургда вай, вайл къахетаме хургда вай. Из дезалца бе безаш бола болх хьоахабе вайна. ХӀанз хье вахаш волча метте кхыча къаман нах бахаш йола моттиг ма йий из, укхаза-м дукхагӀа долча хьале цхьан къаман нах ба бахаш, хӀаьта шахьарашка, Магасе, Назране вӀашкардаь доккха цӀенош да, цига чу дий хьона, укхаза белхаш деш, хьоашалгӀа баьхка, дуккха кхыча къаман нах а ба. Цига чу леладе дезаш дола гӀулакх дезалга из дӀахьехам мишта бе беза, из хьоахаде вайна. Дезалга хӀанз дас тахан хьоца хьалеладаь гӀулакх хьайдаьр, из ма дий хьаэцар. ХӀанз тха дас тхога дӀа лоалахо цхьацца хӀама деш болх беш воаллаш хилча, тхога ше дӀаваха йиш яций, тхо дӀадахе, доале новкъостал де оалар. Из мо дас лоалахо цхьа хӀама де дӀаэттача, сахьата хила, шин сахьата болх ба-кх из бе безар. Вале дӀа а вахе, аьнна, цо ший воӀ дӀа а вахийта, цун новкъостал дой, цун новкъостал, цу зӀамсаго дӀаэцаргда из, цо иштта ший тӀехьен дӀалургда из. Лоалахо хӀама деш воаллаш хилча, Ӏа дас ала дезац, хӀанз кегегӀа бараш, низ ма бий цар. Цхьавола воккха саг хул, хьаараваьле, цхьацца хӀама де гӀерташ воалл-кх из. Болх бе, дукха болх ба, цхьа марша дийнахьа-м цига воалларгва аьлча, хургдац, цхьацца гӀулакхаш хул. Ну, цхьан-шин сахьата, уж кегий нах де, дӀадабаха лоалахочоа. Хьо гӀолла дада вати, е из бел хьаийца, кхыдар хьаийца, чехка цун гӀо-новкъостал дар. Кегийча наха, цар сий шоай Даьла духьа я царна, шоай сий лакхдоаккх цар, воккха сага гӀулакх ду цар. Кегийча наха из гӀулакх дий, лоалахошцара гӀулакх чӀоагӀа лораде дезар кегегӀа болчар. Царна накъадаргда из, тӀаккха цар дӀахо дар масал хьаэцаргда, кхычоа хьаэцаргда. Иштта вай тӀехье дика тӀехье я, вай кегий нах дика ба, гӀулакхаца ба, эзделца ба. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, Дала дий хьона, хьабаьб-кх уж дий хьона, Дала иштта дий хьона, чакхбоалба уж вай массаварга. Из цӀагӀа, из хьехам латта беза-кх цӀагӀа. Беза, цӀагӀа латта беза. КӀаьд ца луш. Дас дӀаала деза. Дас, нанас, белгала нанас. ДегӀа деза. Тхьовра хьалхагӀа-м вай иштта юрташка дахаш, боахамаш коадар дий хьона, бешамаш лелайора, дӀайора, доахан, жа, хьайбаш коа леладора, мангале болхар. ТӀаккха цу хана цхьа белгала къаьга хӀама дар из. ХӀанз Ӏаяха къахьегаш нах бац. ХӀанз цӀагӀа болх беш дий хьона, кӀезига ба вайна нах. Беша болх беш кӀезига ба вайна нах. ХӀаьта а цига кӀезига долаш долча хӀаман. НаӀарга Ӏаяларх тхьовра лакхе машен хьатӀаеча тӀера хӀама Ӏаяккха езаш, мебель Ӏаяккха езаш хул, ящик Ӏаяккха езаш хул. Да, да. Кегий нах дий хьона, цхьа са долаш, цхьа кадай хила беза-кх уж. Беза, чехка. Уддаш дӀадабаха дий хьона, Ӏаяхаш тӀера вати, укхаза оаха хьаду хьона, фу де деза хьаала, мишта де деза хьаала аьлча, цу воккхача сага дега хулаш бола тоам бий, ялахьа, е хьалкхувш латташ йола тӀехье яйна яц-кх ер. Сакхетам болаш ба-кх ераш. ВаллахӀи, агӀар цӀагӀа дий хьона из низам децаре, из хьехам бецаре, иштта хургбацар-кх ераш аьле, Дала даькъала долда шо. Даьла раьза хилва шун даьна, шун нанна аьле оал. Оал, мел ловца ба из, мел ловца ба из. Кхыча оагӀорахьа сурт бӀаргагой, ирчача оагӀорахьа сурт бӀаргагой. Шоай цӀагӀа латташ долча хьала аьккха болх уж. Из цӀагӀа доацилга дӀагучадоаккх цар. ВаллахӀи, йист ца хулаш. Мел баш-баш сурташ да уж. ЧӀоагӀа сурташ да. Дала нийсача хӀаман тӀакхедолда вай. Амин. Вайна дуккха цхьа къасхьаташ да, Элчагара хьадаьхка хьадисаш да, صلى الله عليه وسلم. Цун вахарца, цунца, цун тӀехьа лаьтта сахьабаша леладаь хоза хӀамаш да-кх тахан вайна масал долаш. ТӀаккха вай Элча, صلى الله عليه وسلم, цун лоалахочо цун нувхаш хьачутувсаш хиннай йоах. ТӀаккха хӀанз тахан дий хьона, вай вӀашка Ӏочухьежача, цкъа тессача сатоха мег вай лоалахочо, шозза тессача, кхозза тессача, диъазза тессача, Вай топ-тапча бел цел баьккха дӀачулелх вай, дий хьона. Да, да. Е, дий хьона, къонгашка оал, шо нах даларе, из болх бергбацар цо, аьле. Хьал из мо сурт да. Элчано мишта даьд? Цо хьачутувсаш йола нувхаш дӀайоаккхаш хиннай. Из лакхе карта гӀолла тӀа тӀатувсаш, из хала хургдоацаш, кӀалхара карт йохаяь моттиг яьккхай цо, цунна атта хургдолаш. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цунах уйла еча, дий хьона, хьо велхал хӀама да из. Мига да-кх вай цхьа хӀама да аьнна. Из хьачу ца тувсаш, кӀезига хӀама яьннагехьа, фуд балда аьнна хаьттача, саг цамогаш волга хайча, жугти ма хиннавий из. ДӀачувахав из волча. ТӀаккха Ӏа фу леладу аьннад цо, хьол гоама-м сона хӀама мичад аьнна. Вай Элчанга. Иштта лоалахо цамогаш хилча хьажа ваха веза. Тха дин иштта да аьннад, Дала аьннад тхога аьннад. Цунна фу эш, мала эш хьажа, цунна моаршал деха. Иштта дӀачудийза хӀамаш, уж хьоайича иштта, иштта хила дика хила аьннад тхога. Из мо вале дика хила аьннад тхога аьнна. Цо цунца къамаьл дӀадича, дий хьона, цу саго иман диллад-кх. АлхьамдулиллахӀ. Иман чухь волаш кхалхар хиннад цун, ховр АллахӀ ма вий из. Аз йоах, дикача саго шийгара дикадар доаржаду. Хьаькъал долча саго хьаэц из. Хьал цу балха кӀеззига цу лоалахошцара, дий хьона, хӀама новкъа хуле сатохаш хилар. Хьаькъал дӀа ца кхоачаш нийслу цхьадола хӀама. Цхьадола хӀама футтарийна духьа нийслу. Цига, дий хьона, мишта хила веза хьо? Сабаре, Далла хьасталуш, хьоахаде вайна из. Из лоалахо хьо волча хана из нийслу. Цигахьа эрсий вале, казах вале, вайнах вале, укхо цхьа массанахьа да из. ХӀанз из цо хьадеш дола хӀама, нувх хьачутассар хилда из, хьона дӀа машен наӀара тӀа хӀама Ӏооттадар да из, е дукха хӀамаш нийслу, хьо раьза воацаш. Сона хетаре из Дала хьо зе хьадайташ санна хет сона. Дала хьо зе, Ӏа фу ду, хьа лоалахо ма вий из. Цига иштта сатийха, Даьллахьа, тахан ер даь дале, кӀира хьалха, бутт хьалха сона накъаваьнна саг ва-кх ер. Тахан гӀалат ваьнна хургва-кх ер аьнна, из хотта дӀабаьккха хӀама, цунга хӀама ца оалаш. Ӏа из хоза гӀулакх дӀахьекхача, тхьовра из жугти мо дехке а ваьнна из саг. Кхы тӀехьа из хӀама дика дацар цо. Дика дацар. Хьо ваха-ваха Ӏа цунна баге техача, гӀар юкъе йоал шоана, вас юкъе йоал, тахан Ӏа цунца къайсача, шун истий уже эгӀа безаш хул, дезал эгӀа безаш хул, чӀоагӀа во хӀама да из. ТӀаккха лоалахой хьакъ цу юкъера дӀадоал. ТӀаккха цул дикагӀа да Даьла духьа е, кӀезига сатеха, цу хӀаман Ӏа сатехача, хьона, дий хьона, Дала хьо а зийр, тӀаккха хьалха даь латта гӀулакхаш, дӀадаь гӀулакхаш, хьадаь гӀулакхаш, из дайнзараш. Иштта лораде деза из. Дукха духьал да хӀамаш, дукха хӀама духьал доал. Бусалба саг сатохаш хила веза, къинтӀера воалаш хила веза. ТӀаккха из да-кх сона дукха дар, хӀанз из мо хьаволча, Дала, дий хьона, хьо мел лоалахо ва, хьо зе воалл-кх АллахӀ. ТӀаккха аз хоза хетача, Дала яхача беса, хьона маьл а болаш, хьадахьа да маслахьат, кхы, дий хьона, нах, саг ала дезаш, хьандар ала ца дезаш, кхы ма дела ала ца дезаш, цу тӀа дӀанийслу-кх из. Ӏа из схьахезача. Дешацара дар де да аз яхар, цхьа дош хьаоал, во дош хьаоал. Яла, даьнна хургда гӀалат, бехк ма баккхалахь, иштта со бехке вецаре, а дацар хьона, Ӏа дӀааьлча дог кӀаьдлургда-кх цун. Бусалба дог ма дий вай массане чудоалар. Сона хетар, иштта сона иштта хет-кх из. ЦӀена бакъ да из. Цу лоалахошта новкъа долаш дола хӀама ца де хьажа веза-кх. ЧӀоагӀа веза. Хьаькъале хӀама да-кх из. Масала, дӀа беша цхьа хӀама латайоа Ӏа. Дукха сона ховш моттигаш я вайна, цу доаханах дусаш дола хӀама кхо да-кх из. Из доага деш. Дийнахьа-бийсанна доага деш, цун кӀура, цун хьажа, дий хьона, юхе бахаш болча лоалахошта Ӏоткъаш хул чӀоагӀа. ЧӀоагӀа да. ТӀаккха наӀара тӀа, дий хьона, дукха хӀама Ӏа а йоассий, ах никъ дӀа а къайлий, паргӀата бетта, шин бетта болх беш вагӀаш хул. Со къона волча хана сай хьаькъал дӀа ца кхачарах, цхьацца, дий хьона, ца доагӀаш дола хӀамаш согара лийгад. Из сона хайначул тӀехьагӀа дунен чу цу балха дехке а ваьнна ва со, Далла хьаставенна ва со. АлхьамдулиллахӀ. Дика саг ва-кх, моллагӀа, дий хьона, нийса хӀама шийна дайзача, цу нийсача наькъа тӀа дӀаоалаш вар. ТӀаккха масса долаш дола хӀама хьа дезал хьо раьза волаш мичад? Ер дац. Хьо эгӀазводаш. Деций, тӀаккха цу хьай дезала геч ма дой Ӏа? Ду. Хьай уж хиларах. Бахьан лох-кх Ӏа царна. Лох дер. Човха бой, човха бо Ӏа уж, хӀана аьлча хьа ба уж. ТӀаккха уж хьай дезал Ӏа кӀалхарбоахаш санна, царна Ӏа бахьан лохаш санна, Даьла духьа Ӏа цу лоалахочоа бахьан лохе, шун юкъера гӀулакх ца доха тарлу, юкъ цкъа елча хӀанз Ӏа дале а, цхьа из иккха хӀама шу бус цунна. Из божа боацаш Ӏа чӀоагӀа нийса яха аз. ЧӀоагӀа лорае еза из моттиг, Зубайр. ЧӀоагӀа лорае еза. ЧӀоагӀа лорае еза. Зубайр, хӀанз вай ер болх дӀачакхбоалаш, хьаала чам болаш хӀама дале, вай кагирхошка, мехка бахаш болча нахага хьоадий хьона, Казахстанера хьавена, тахан хьаьша ва ала йиш йолаш саг ва вай мехка. ТӀаккха дӀатӀахьежача дий хьона, вай гӀулакх, Ӏадат леладеш волчоа тара ва хьо, хьай ала чам болаш дола хӀама ала йиш йолаш ва-кх хьо. Даьла, Фад, аз хӀанз вай хьоаяьр лоалахой дар ма дий, тхьовра вай ма аллара, лоалахошца дика хилар, лоалахошца новкъарле ца яр, моллагӀа цига хӀама хьаийккхача, нагахьа санна машен я хьога, зӀамсаг ва хьо, лоалахо, воккха саг вале, йоккха саг яле, цхьаннахьа яха араяьннай, чехка дӀадавахе, вати нани, хьаю аз дӀаюг хьо. Цун довгар яц, даггара яле, 10-15 минот мара яц цун. ДӀабигар, хьабигар уж. Из гӀо-новкъостал да хьа лоалахочунга хьарар. МоллагӀа дий хьона цига гӀар хинна, хӀама хинна, хӀама хилча, царна дий уллув латтар а, Дала мудар ма хилда, хӀулкх цхьацца дий хьона, даже дӀа лоалахошка хьачубаьхке, хӀулкх цхьа къамаьлаш хул, масала, тӀаккха цхьайола гӀар хул, айеш гӀар дий, чӀоагӀа, тӀаккха хьона хьахоз из. ТӀаккха ваха цу юкъе ваха бокъо ма йий хьа, ну, хьай дӀабӀаргавайтар, коара дӀаараваьнна, цу лоалахочоа хьа дӀабӀаргавайта, со укхаза ва хьона. ТӀаккха вож уже кӀезига дий хьона, ший деш дола къамаьл, хӀама шийна тӀехьа саг хилча, иштта дӀабӀаргавайтар, иштта дий хьона. Юкъе бахе латар хӀама Дала ма хилда вайна юкъе. Иштта из хӀама лорадита, хьай лоалахо лораву-кх Ӏа. Иштта хӀама да кегийча наха къаьстта лоалахошца дика хилар, мутӀахьа хилар, Ӏуйрийга-сайрийга ювцар, никъ ца хоадабар, уж хӀамаш дий, вай кегий нах дика ба, хӀаьта кхы а дика хилча, кхы а дикагӀа дар. Вай доккхий дале, вайгара ма доалий цхьацца гӀалат дий хьона. Дала ший лоалахошта мутӀахьа долаш, барт долаш даха низ лолба вайна, Везан Даьла. Амин, я АллахӀ. АллахӀа вайга ма аллара, вайна хьатӀа ма даллара, цу лоалахой хьакъ лораде, царца дика хила, цар уйла, нигат, цар хьаалалехь йовзаш хила Дала низ лолба вайна. Дала иман, Дала. ХьаькъалгӀа цу латташ хилда вай. Амин, дика да. Хьона, Зубайр, АллахӀ раьза хилва, тахан хьаварах, е болх соца цхьана дӀабахьарах, Дала Даьлен беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Юха водаш, хьай дезала могаш-маьрша дӀакхеталда хьо. Цига бахаш болча нахагара вайгара салам-моаршал ала. Даьла раьза хилва, Дала сагӀа долда, Дала ший беркате йойла шун моттиг дар. Ер, е укх хӀанз шу хьежаш да программа, тхо хьежаш да. ЧӀоагӀа дика программа я, дика хӀама да оаш леладер. Дала ший маьлех долчунна оаш леладеш дола хӀама. Вай мохк хоза латт, хоза тоалуш латт, тӀехьа-тӀа мел воагӀача хана, Даьллахь, дӀа хьежаш гӀишлонаш латт. Дала ший иштта дий хьона дӀаяхьа низ лолба вайна. Дала барт цхьа болаш даха, иман, сабар лолда вайна. Амин, я АллахӀ. Даьла раьза хилва шоана. Амин. Укх чу болх беш дукха кегий нах, мехкарий ба, е дӀа лампаш хьатӀаоттадеш, е вай деш дола къамаьл дӀаяздеш, тӀехьагӀа из хьанийсдеш, массанена Даьла раьза хилва царна. Дика хӀама хьадеш воаллаш вола саг вий, Дала аьттув боаккхалба царна. Дала ший дезалца дика бекхам болба царна. Амин, амин. Даьла раьза хилва, Даьла сагӀа долда. Хьамсара хьежархой, таханара тха вӀашагӀкхетар дӀачакхдоал. Аьттув, ираз болаш дахалда шо, дика хийла шун.